hottoys channel. Seperti biasa, yang mainan murah yang kita unboxing di sini. Nah, di video kali ini aku bakal unboxing ini ya teman-teman, Captainmarvel yang length up function dari hottoys. Nah, ini tuh aku beli di Tokopedia. sendiri dari harga 400 ribuan itu ya terlalu mahal teman-teman. Cuman buat kalian yang ya mungkin
tempatnya sempit sepertiku, mainan kayak ini tuh cocok gitu kan, karena nggak ngabisin tempat juga, terus juga di display di boxnya juga bagus. Ya tergantung selera aja sih teman-teman. Mungkin cukup sampai di sini dulu. Jangan lupa like, comment, subscribe. See you next time. Bye bye.